Udah lama ya. Bisa sih bodrek tuh stop udah Lu jangan bodrek habis ini jangan bodrek. Ini cobain. Jangan minum bodrek habis ini terapi insyaallah. Ya. Iya kalau minum obat terus racun. Iya, saya sih stop itu deh. Pasti Pak. Oh, maaf ya udah izin ya. Ya masih. Ini migrainnya udah lama. Berasa kalau kita Sekolah gua cabut aja sekarang ya. Cabut ya sekarang. harus kan menantang. Sobek rumah nih mah. Bisa saja mah. Sobek rumah dah. Iya. Wah. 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 Maaf ya Pak ya, bercanda ya. Allah.
Herbanya ini